Qanoruna. Taakkua qinnutigisaat akitsuutinik utertitsivigineqarnissamut qinnutigisaat ingikkiartoraat takulerikku. Inginneqarnerani uppernarsaasuupput isigisussaagatta. Taakku utertinneqassappat inginneqartut ilumut takoqqaartussaasaratsigit. KK Ancro imaattoq qanormaa akitsuutinik utertitsiffigineqarnissaminut qinnuteqarnikuugamik. Taava nioqqutissat akitsuutissat tunineqarsinnaanngitsut ingittussaagamik taava eqqaanerani ilaasaratta. Taava qanoq piniarpugut, tassa munnaanitsigut nammineq. Ilaanianngilasi. Malinnaasarput. Aa. Ukua samungaataagaluarput. Ukua ullut ajunngikkaluarput. Imaattoq sananeqaaffimminninngaanniit ina ajortoqarmat taava utertinnagit ingiinnartussanngorput. Nå, taamatut. Ja, nassaarfigineqarsimagami. Tikitteerigaluarput nutaajua. Nå, taamatut. Qava periarlugu iikassaaq. Ajunngilaq namtun. Kalerrissavakka qaruttuuniarlugu piffissaqarpoq. Aa. Vi skal bare køre det ud med tobak. Ja, malinnaaginnartarpara ikku, aa. Uku. Jerntum uku tallimat. Aa, ja. Qanga udløbet. Står der Escort White. Ja. Fine cut. Og det er fint. Ja. Okay. Ja. Der, det er forkert etiket. Der, ikuallattariaqarsimagaminnga. Nå, okay. Ja. Der, piumasariva fabrik. Ja, oppe. Så skal de diske. Qaangiinnikuunngikkaluarpoq, panernikuunngikkaluarpoq. Ila panernikuupput. Qulliit panernikuupput. Uku etiketti allaapput. Tassa. Uku eqqaavissuarmi ikuva? Ja, aap, ikuallaavimmi. Ja, ikuallaavimmi. Sukkulaat. Ai, marluk. Ai. Tassa ajunngilaq. Qaqugu ingerlatissanerpisi? Tassa piffissaq qari. Massakkut malinnaaginnarsinnaavunga. Soorlu siulliurusunnarpisi? Immaqa ukua. Ja. Immaqa ataatsimut. Kama. Ja. Ukua tungiortorsinnaagaluarpoq. Okay. Ukuanna. Aap. Lastbilileritta. Ila, lastbilileritta. Uku jerndumpimut kaasavaat. Ataatsimut. Suu, qassit takilaarna. Piffissaq qari. Tassa piffissaq qari. Aqqalu. Ikuallaavimmi kaasat ilagisinnaavaat massakkut. Ja. Ila. Ma, ajunngilaq, imaattut, ataatsimut. Uku, ila. Ingammik aatsaat pingasillugu eqqaapisinnaavoq. Ila. Ataatsimut piffissaq qari. Ja, ajunngilaq. Uu, taava naannatsigu ataatsimut. Aa, ja. Uku sinneri ima massakkut. Panertut. Maa tungiortuinnarsinnaavoq. Ila. Panertut eqqaavissuarmi massakkut ikunga. Ila. Ikuallaavimmi. Ja. Ja. Aamma. Perfekt. Uku immi maattuut. Ila. Aa? Ja. Ukuma. Taangi, taangi, taangi. Taakku, suu. Marsin, aa. Ja. Ukua neriuppunga kilo 87. Ja. Ja. Okay. Oqaavisualaarpoq. Qujanaq. Aapi. Ataatsimik aggerumaarpugut. Aapi, qujanaq. Ja. Qimappakka. Ha? Massakkut ikuallaavimmi sikaritsi. Tuupallu ingikkiartoraat. Oqariartorpunga sikarit aserortertussaagami tupat. Taava. Sulis oqarfigiartulaarpoq. Qamunga. Hej. Sikaritsinik una aserorteriniartoq. Koko. Una ila toqqaannartumik immaqa aserorterisarpunga. Una. Ja. Tassunga ingissinnaa. Ja, ajunngilaq. Sikarit pikunga. Aa, ja. Ingen qanoruna. Taakkua qinnutigisaat akitsuutinik utertitsivigineqarnissamut qinnutigisaat ingikkiartoraat takunerit. Inginneqarnerani uppernarsaasut isigisussaagatta. Taakku utertinneqassappat inginneqartut ilumut takoqqaartussaasaratsigit. Aa, neqersuit ikunga ingipput. Aa, uku uunga ikisassat. Ikilerpigit imaluunniit uminnga? Aappaagooq utaqqeqqa. Ha? Okay. Aa. Aserorterluarneqarnissaa piumasaqaataagami. Imaattoq tamarmik imaattugassanngornikuugami. Kuiaqqaarlugit. Ingillunga aataap. Ja. Nå. Allaatsiussuu imaattoq. Tamarmik kingullermik yoghurtigasii ullut pingasut sisamat. Aa, sapaatip akunnera suliarivugut. Nå. Tamaavisa ammaatiterlugu. Nå, okay, soorlu taamaali. Ima inatsisissataarluni nutaaq Frank Rasmussen. Nå. Tappavunga tassa aserortertussaarnikuuvugut. Taava sumut kuiartussaassava? Ima suli pissutsit kuiartariaqassaaq. Nå. Ittarput aperilaarlunga. Ja, ittoq. Ima nalunaarfinnikuulerpara. Nå. Taava imaattorniarami. Uanga nalunaarfiginnginnamita? Aa. Aa. Piareerputinnguatsoq. Maq, ja. Uanga taakku tusaagaluarpara. Kisianni. Qariarat. Nå, nalugakku uanga taamaammat taakku takanunnaattarasualugu suut. Kingullermik takanunnaat. Tamarmik kuiartarnikuupput. Kuiarnialinooqa. Aa. Palititalluma. Sapaatip akunnersuuvoq marluk suliaraa. Ammarterlugu. Yes. Taava flæski taava maani ingerlavoq. Tassa naa, jerndumpimik puussaq imaattoq. Taava puussaq maani tassa. Uani kiiloqqaassappat? Ja. Nå. Taakku imaat. Imaat puiarussi, taava kiiloriarlusi, sungaartumik puussaq. Takkummut qanoq ippa? Ikipput. Aa, ikuallaagami toqqaannarpat? Aa, nå, aa. Taakku ittut takoqqissaaqusarmagit ataqqinngillat. KK Ankro imaattoq qanormaa akitsuutinik utertitsiffigineqarnissaminut qinnuteqarnikuugamik. Taava nioqqutissat akitsuutillugit tunineqarsinnaanngitsut ingittussaagamik taava eqqaanerani ilaasaratta. Umiarsuit qaqugumut tikittussaanersut nalunaarfigineqartarpugut, taava tikikkaangata talittarfimmi tulaleraangata imaattorta ikiffigisarpugut. Taavalu misissoqqissaarlunga iluatungaa taavalu pappiliaataa imigassallu arlaallu akitsuutillit misissortarpugut. Royal Arctic Linemi umiarsuaq tikittut Danmarkiminngaanneersut nassiussat misissorpagut ullumi nalinginnaasumik. Misissorusutagut misissorpagut scannerlugit tamaasa palitsi una. Tamaat. Tassa kalaartarnermut aqutsisarfik ataaniippugut ilangaasoorsuarfik. Taannalu pingaarnertut suliassarivai nioqqutissanik eqqussuineq annissuinerlu pillugit inatsimmi suliassat. Aammalu taassuma saniatigut Inatsisartut inatsisaat akitsuutinut tunngasut, tassani akitsuuserinermi nioqqutissat assigiinngitsut akitsuuteqarput, aammalu taakkua akitsuusersornissaat aamma suliatsinni ilaalluinnarpoq. Kiisalu angalasut aallartullu tikittullu misissornissaat, taakkulu nassataat assigisaallu aammalu taassuma saniatigut inatsimmi aamma allani inatsisini Kalaallit Nunaanni eqquteqqusaanngilluinnartut kiisalu aamma nunatsinninngaanniit aniseqqusaanngilluinnartut taakkua nakkutigalugit aamma killeqarfinni nakkutilliisuuvugut. Ataaseq pisini arlaannik iligaarlugu. Tassa suliassaqarnarnerpaasarpoq nioqqutissanik eqqussuineq nunatsinnut. Tassani umiarsuaq soorlu nassiussat tikinnginnerani misissoqqissaartarpagut atortorissaarutitigut suna tikilernersut aammalu kikkunnut nassiusoqarnersoq aammalu taassuma saniatigut nunatsinninngaanniit nassiussat nunanut allanut aamma taakkua misissoqqissaartarpagut ilumut soqutiginartoqarnersoq itinerusumik misissornissaat tunngavisaqarnersoq. Den skal lige få lov at køre færdig. Ilusaavik eqqumiigilaarakku takulaarniarippoq. Suna imarisinnaanera. Det er den facon, vi kunne se. Unami una isiginngilaq. Og det er der, vi kunne se. Tassami ukiuni 30-ni maannakkut misissuisarnitsinni aallartinnitsinni tamanikkulli. Taakkua pissutsit malinnaaffigisimavagut aamma silarsuarmi allami atuuttut. Aamma malinnaalluaqaagut kisianni piffissaq apeqqutaaginnartarpoq qaqugu taakkua atorsinnaanersut. Umiarsuarmi misissuisaagatta annertunerusumik tassa pisarpoq ukiut kaajallaannaallugu kisianni aasakkut amerlanerpaat aamma tikeraartaramik soorlu makkua takornarissat assigisaat anginerit mikinerillu umiarsuit misissorneqarsinnaasarput. Taakku nassiussat Aalborgiminngaanneerput. Aalborgiminngaanniit nunatsinni tikittut. Taava qimmit soqutigisaqalaarmata tamaasa skaannerpagut misissoqqissaarlugit. Kisianni eqqumiiginarsinnaasumik nassaanngilanga.